Jadi, ado jalan carito ko satu-satu e. Iya, iya, iya. Kalau itam, jo nan putiah ado lo jalan e. Parabudu, parabudin. Nah, kan tu. Jadi, kalau dikecek lo itam, ka paliwat itam lah tu. Ka paliwat putiah. Hah? Sabab mangko jo putiah. Nagari ko bakecek tadi lah lamo dipakai. Nan awak ko lah tamasuak lah malasai, inyo lah gaek dio malasai lai. Kadang-kadang nak masuk. Nak nama ko? Nak yang namo? Nan karok. Yo, tu nan karok ni kulik kuniang tu. Tu nan duo nan itam tu, ayam mano dibawa kamari. Ayam mano? Anak-anak bagon. Jadi, bakecek tadi namo e. Yo, bakecek tadi jajan ko kisah bisuak jan ka ladang lai. Yo, ketek-ketek mah basai. Ndak baa doh malasai tu. Ko dampang kayo awak nanti. Awak lah mancubo di nan bawah. Ha, awak sanang lai. Ha. Pokok kayo se awak dulu malasai nak cubo dak. Ko jatuah awak kayo ko bah. Awak tantu karajo nan bawah dah. Ha, batambah mating tadi e. Awak jajok. Tu jajok lai. Jadi, harus dipakai saluruah e. Nan marasai iyo juo, nan marasai dulu rancaan. Nan kaliak rancak tu. Baa ko ndak nan marasai tibon dulu dari dayuang. Namo se kayu ko luruih-luruih se, nyo bawa urang dari apo tu tau. Dari bukik tau. Ha? Tu bengkok-bengkok, pencong-pencong dah. Ha. Ha, baru dibawa dek urang doto lalu luruih-luruih. Oh, Pak Zul Lopez. Bapak ni bawa dia nu. Saya bawa. Nan kuniang tu. Nan itam tu nak ko bapak tu. Ko yang nan kini ko bapak yang awak mah, yang awak ni. Boleh bawa, wah, dia nu. Tu lagi lama lagi lah. Jadi, kalau awak kato ka mudo-mudo dulu, kalau awak kaji kan batua. Kok dapek minum kopi ndak bagulo, ndak baa. Ha? Kok lai dapek nan di ati mah. Ha? Ndak baralek ndak baa. Kan murah tu dinyo carito, simpel tu carito. Eh, batua, Pak. Alah kanai juo awak mah. Itu carito mah. Memang iyo carito nan mudo-mudo tu itu. Itu awak juo, Pak Semba tadi mah. Iyo disemba nan mudo-mudo ko buliah nak jaleh lah jalan carito. Oh, itu lo, tak? Iyo. Kalau Pak Semba tadi awak kalau ndak disemba carito ko model tu, ndak tagak rumpun talingo tu. Nyo harus tagakan rumpun talingo tu. Iyo, awak juo Semba tadi. Ditagakan rumpun talingo tu, baa ko ya? Ah, iyo. Iyo ko ya? Iyo. Ha, ndak bagulo dah. Ha. Tapi lah di atinyo. Ha, kan bitu. Ah, iyo. Alah baliak ndak lah. Ha, kan bitu. Jadi, Kasinan lo kanai, ya. Iyo dah. Baa mangkonyo nak bagulo, kecek tadi. Pambali gulo ko ndak ado, awak nak babini juo. Hadiahlah. Kan itu kunci tu. Oh, betul lah. Ha, jadi sasuatu banda jalur ko ado tahap e ciek-ciek tu. Iyo. Ha. Jadi tu mangko masuak carito tadi tu. Ha, kok nak pandai mangecek basantan batangguli. Itu makna e tu. Ha, kalau ndak pandai mangecek, baalu pancuki je. Mano gadang alu pado duri. Ha. Jadi babalik je carito ko ka nan tadi baliak. Alu gadang, duri ketek, lai bisa duri tu mancucuak dah. Iyo, iyo. Ha, jadi kecek ko yo dak, kalau awak lah tuo-tuo yo kecek ko nan batu-batu sajo. Iyo. Nan pasti-pasti. Ha? Awak jadi tak bagigi, makan lo nan kareh. Ha? Galak lah nan ketek-keteknyo. Ha. Apak ko ka batingga-tingga parangai. Nan tingga parangai tu doang tak apo-apo karajo ang. Mungkin ang kareh, ang tingga nakang tu ndak ado, tu ndak ado lai tu. Ah, tu lah mangunyuh, eh. Iyo. Tu ndak, iyo ndak ado lai tu, iyo dah makan ladu sajo dapek tu, tu. Iyo, biaso makan bainai. Ah, biaso badaruak dah, dah, dah. Ah, ado kecek lu tu mah, dia badaruak, pak, dia apak, wak indak je. Ah, itulah salah kecek ang namo, namo. Awak nak salah dah. Yang bagigi den indak, tantu yo anyiang den, tibo den tu. Alah, mangunyuh-ngunyuh deh. Mangunyuh lah jadinyo. Ah, jadi, bak kecek tadi, kalau pitih urang nan tuo-tuo ko banyak nyo rasoi, Iyo. Banyak lo nyo, lah nyo alami, lah tasimpan dalam kapalo sado lah, eh. Ha. Kan tu ko. Ako basaluah awak lai, Pak. Ha. Jadi, bak kecek tadi, Buliah batambah lamak carito ko dari siko. Ah, bitu lo ko. Ah, kalau awak lah tuo-tuo ko, iyo samo tinggi duduak awak. Ha? Tapi kalau tagak jo nan mudo-mudo, awak ndak samo tinggi awak dah. Itulah jauah, jauah jalur carito awak jadi. Walau ka samo tinggi awaknyo, baa mangko itu nak mau samo tinggi awaknyo. Nyo ketek darajat dia oleh awak. Abah kawan aja nyo tu, tu batambah ilang pangalaman awak deh. Nyo nan ketek tu lagi pangajaran. Dapek pangalaman awak nan tuo. Tu nak nio apak bakawan jo awak dah. Ha, jo nan mudo-mudo ko bakecek tadi bakawan ko bitu. Nyo tukang pangiriang ko nyampang nan jatuah nan tuo-tuo ko tadi. Bisa nyo managak antara dua gadang. Bukan awak berang inyo. Iyo mujuang nampak dadian tadi mah. Adalah tabulik siko kalau nak aman dah kan akan katagak dah nah. Tak terima kasih banyak dah nah. Kan tak terima kasih banyak inyo tu. Iyo, iyo. Tanago gadang untuk main awak tagak. Iyo. Ha. Pokoknyo nan ketek-ketek ko ndak buliah awak berang tu. Ndak buliah. Nan ketek-ketek disayang. Berang ko jo, jo tundak tu, Bang. Tundak tu. Nyo masuak sabananyo. Ha, tu jago saketek. Ha, itu. Dia jago. Kalau ndak dijago nan saketek tu, kecek tadi, kanai lo awak di undang-undang. Yo. Apak lah tuo, muncuang apak takaruan jo ka den lai, cek. Den tunggu lah apak rabah baa kiro-kiro, cek. Gitu lah kecek anak ko, kadang-kadang anak ko dulu nan parangai nan cikarak urang, cikarak urang, gitu. Banyak mah. Yo. Den tunggu apak ah, cek, rabah apak den badia tu lai, cek. Abah kiro-kiro. Rabah awak. Ah, anu padia lah, bagi ko. Tu ko tak tagak inyo. Ado sangajo mah, Pak suruah tagak lah, den, cek. Sangajo lah kecek inyo. Itu siang aja, cok lah. Ah, tu tambah berang awak, ya. Hanyo galak kakak. Nyo galak. Tolong tuyuang, tolong tuyuang. Alah, ado sangajo maraban tadi mah, minta tolong ka den, capak berang ka den tadi. Yo. Kalau dapat berang tadi mah, cek. Bako sapak karabah tu mah kaja apak capek mah, cek. Yo. Mungkin ado duku apak mah, iyo. Ah, jadi, kalau nak taluak dari apak, cek. Ado kan ketek-ketek mah, cek. Ah, nak taluak dari batigo mah, barampek dan kek apak mah, cek. Ado mah apak, cek. Iyo. Ah, cuma ado, ado entan mah, cek. Ado entan mah, cek. Tapi apak jan berang-berang ka den, cek. Kok ado yang kau nak katakawa sorang aja. Pada nampak di gadang tu, ah, nampak den aja. Tu nak kemungkinan tangkek. Kok ado rapak deh, Mak? Rapak dari tu, dari lepas-lepas. Ah, jadi janlah diberang-berang ka nan mudo tu. Iyo. Ah, jago-jago lo kato-kato awak. Kok nyampang nampak awak tagolek, capek tagak ne. Ayuang ya, tolong tuyuang ya. Kok apo nan jatuah lai, kok nan bisa awak ambiak. Kok cari jarang. Lah talalu. Lah talalu. Sampai talalu. Jadi kok rokok kecek tadi, lain nak rokok, nak rokok Amsterdam tu. Kalau rokok Amsterdam, bakecek tadi kan rokok urang dulu-dulu. Besok ke. Kan rokok nipah. Iyo. Kan? Amsterdam namo, Amsterdam, Amsterdam. Ha. Amsterdam. Amsterdam. Ndak Amsterdam doh. Amsterdam. Amsterdam. Ha, kalau ndak diiruiknyo padam. Talampau iruik pipi rang gaek ko cakam. Cakam ko karam. Ha, kalau rokok awak kecek tadi lai tuo mah. Lai saketek se diiruik dapek asuak aja, lai ndak karam manga doh. Iyo. Tapi kalau awak lah gaek tu karam juo, eh, nah. Iyo. Itu. Yo. Kalau tukang ayam, lai lo baya kan deh. Yo. Hanyo kacak ayam ko, ko gadang mah, cek. Yo. Nan gadang apo nan gadang ko lah? Tulang gadang, nak dagiang nan gadang tu. Dagiang nan gadang lah, tulang, eh. Beko lah dikarek, lah digulai. Ah, lah manjarapi situ lah. Nah, kalau tukang bantai, jawi kuruih. Ha? Yang nan dibali. Iyo. Dikecek lo banyak dagiang di urang tu panjua. Ha? Iyo. Jadi tu urang nan mambali tu kalah, eh. Kalah. Ha. Dak basuo dagiang tadi pandapatannyo dah. Paham ko dak basuo? Bah, supayo dagiang ko basuo, barek, eh. Barek, eh. Ha. Ah, disobok lah ka sinan tadi. Iyo. Kok kuruih kecek tadi, ka gomok kecek tadi, tulak dagiang ko lai, ah. Ha, dilem. Jadi kalau bah, supayo tabaok, iyo. Nyo samo tangguk. Ha, nyo samo tangguk. Ah, dagiang ko jo gomok. Iyo. Dagiang taba kan mungkin dagiang taba tu lakek di sinan tu, yo. Iyo. Lah gomoknyo manyalur di sinan mah. Iyo. Ah, jadi, iyo nak bara dagiang gomok ko talatak tu, tapi bakecek tadi, ilang juo jadi ko gomok ko. Ah, jadi iko upak nan taba ko, upak, alah malayang lo ladiang, ah, pisau ka sinan. Lah, langsuang cuci bang sakali. Aku baa ko, baa ko kecek urang Simpang Maleh ko. Tu ndak baa saketek tu, Buk. Tu dagiang apo mah, dagiang rapuang mah tu. Tio mah rapuang omok. Dagiang rapuang. Jadi, cukuik bakecek tadi urang mangaleh. Iyo. Apo salo den galeh. Kalau tukang kacang, "Pak, bara kacang, Pak, bisa dibali, Pak?" "Ah, satekuang ko ado nan 5.000, ado nan 10.000." Iyo. Ah, beko tekuang ko lah di bawah lah buncik di bawah. Alah batumbuang di bawah, eh. Batumbuang mah. Ah, nyo satekuang juo. Satekuang juo. Ah, beko nak. Lah nyo masuak ne kacang ko tadi. Tikuang gadang bako masuak ko tampek aso baru saketek, Pak, ceh. Ha, sajaleh tu panuah isi tadi, ceh. Tambah saketek, Pak, ceh. Tangan ni nak saketek kambang tu. Kiro ujuang tangan ni barisinyo 3 incek tabawah. Ha, aku tambah, yo. Jadi, bermain seluruh. Bermain seluruh. Urang di ateh dunia ko karajo bermain seluruh. Jadi, bakecek tadi, bermain ko bamacam-macam main, kan itu. Jadi, kalau urang bende, bah? Kalau urang bende, bakecek tadi mah, nyo barago. Barago, pernah lo barago. Iyo. "Pak, bara ka sinan, Pak?" "Oh, kito taruah 10.000 kecek awak atau 15.000." Iyo. Sadang jo taksi se 10.000 nyo dapek. Kau bendi nan kau ambiak kini kau taksi. Kau ngecek jo den ka taksi kau doan. Nak naiak bendi indak lah kau. Itu dah, Wak. Iyo. Ha? Nyo barago jo awak ka taksi nyo doan. Iyo. Memang tukang taksi, Wak. Sadangkan awak bendi nyo. Ni ka mungkin aka kecek. Sakik ka rumah cek tu. Kau mangecek jo den ka taksi kau doan. Mano masuak dah, Wak, dah. Ha. Aden ko bakecek tadi ndak ado main-main ba urang. Aden ko tagak mamanuang sae nyo. Ndak samo den jo tu angkot tu. Wo kama pik, kama pak, ndak ado itu cek den tu. Aden lamak se manyanda. Aden manyanda se tu, ah. Nah, kanin, Pak. Kanin, Pak, ah, bara, Pak? 10.000. Ah, bajaleh-jaleh awak. Yo. Ha. Kalau taluak di kau den bawa, kalau ndak taluak di den ndak den bawa. Ah, lah tibo kopi. Dah kopi tu, ah. Kau tanyo lah kau jo urang Penampang. Iyo. Kalau ndak picayo kau. Ba kok ma, Pak? Kau nak ma nak naiak sen lah. Kan itu kecek den mah. Tak ado pasu rumah. Ndak lo den maimbau dah. Maimbau urang tu dah pernah den lah. Beko lo kau masuak kau den lah. Kan baitu. Ndak baitu. Ah, jadi parasaan awak pucuk bendi ko kadang lah bamacam-macam tu ni danga. Nyo imbau bendi, ka taksi nyo tu ni. Ah, yang bendi malam dapek pitih sakaruang, sia dulu tu? Ado tu. Pitih sakaruang kiro itu mah, apo tu, daun kerisik tu mah. Ah, tu urang Bunian tu. Ado tu dulu. Ado. Ado. Emang ado dulu? Ado. Nyo suruah antaan jo bendi. Kanai dulu mah. Wah, di Bukik Sorong Padang, wah. Iyo. Dari pasa, taruih ka Taluk Bayu. Tu bilo tu, Pak? Tahun bara, Pak? Tahun 71, 72, 73. Tu ado tu. Ah. Awak pulang, "Pak, pak, pak," cek urang gagah mah. Ndak cewek lah. Iyo, padusi gagah, eh. Ah, rancak, eh. Urang rancak. Urang gagah ko kan samo jo rancak ko. Iyo. Ah, itu harus dipedomani dalam buku. Ado tu, Pak, ado tu, Pak. Iyo. Iyo. Ah, sudah tu, "Pak, pak, pak." Ayo, cubo. Ah, tu lah baranti ni, naiak. Ah, tu. Ah, ambo siko lah, Pak, cek lagi pitih. Bara jauah nyo itu pai jo Pak? Jak siko kanu lah, jak siko. Kalau jak siko, jak siko Kampuang Laui tu latak nah. Ha. Ah, tu, Pak, Pak, siko samua, cek. Aku pitih, Pak, cek. Awak lah gadang ati wak ambiak pitih sakabek tu, ah. Masuak lah loceng. Tu bukan sakaruang tu, Yang. Ha. Pitih ko balipek. Balipek ko rupo daun lah balipek-lipek. Iyo. Ah, dicaliak dek awak nak pitih tu. Iyolah sabana. Apak ado pernah ndak? Ah, kalau di Sorong Padang tu dulu, di Bengkolan tu, kan urang, urang kan dulu banyak urang mangaleh kacang, kacang goreng. Kacang goreng, kacang abuih, kan banyak. Iyo. Jadilah mambali kacang urang di sinan tu. Lah baranti pak tukang kacang, Pak. Iyo. Urang ko biaso gayanyo. Oh, padusi. Ado nan laki bagai. Nyo nak Urang apo ko, awak nan mati ko ado padusi ado laki mah, kan baitu. Yo. Ado padusi ado laki, maimbau lah, maimbau kacang, eh. Yo. Lah baranti awak dari rembekan kacang. Lah ditekuang dek awak. Jadi ado iduang ko bakapeh. Jadi nan kecek tukang kacang ko tadi tu kapeh di iduang ko mah, cek. Kapetang mah, Pak. Kapetang. Jadi kapeh kapatang, lakek juo lai. Ndak nyo agak. Alah, itu tukang kacang. Itu tukang kacang. Kapetang kecek. Tadi kapetang ko, kapetang ah, kapeh kapatang. Tu langih urang-urang ndak normal ngecek coba dah. Ah, tingga kacang ni, agak-agak kambuik dah lai. Jadi paraso urang gaek-gaek dulu tu banyak je. Iyo, banyak kayak kasihan. Ndak, nan beda yo. Dahulu ko kan bakecek tadi, kan nagari awak ko kan asa tarang iko ko ni. Awak kini ko kan manampak nan tarang kini ko ni. Iyo. Rimbo dulu mah, tabak-bak rimbo dulu nan urang tuo-tuo nampak. Banyak urang ah tu mah. Waktu Ndak, memang banyak dulu. Memang banyak, eh. Yo daerah sinan ah. Kan ado kuburan Haji Murai namonyo nan tu. Nah, di sinan tu banyak mah. Jadi awak bakecek tadi awak nak gaek selo dulu tu mah, iyo. Kato awak mudo-mudo pangai bagai. Iyo. Awak ado berang-berang kawan kan. Iyo. Awak pai mangai misalnyo ado batigo atau barampek. Ha? Iyo. Ha, awak sapaleh-paleh ko. Samo-samo lalok awak di paleh-paleh ko. Ha, rupo di kawan awak ko dikicuah lah awak. Ditinggaan awak. Iyo. Ha? Iyo. Tu awak maarik-arik di rimbo gadang, rimbo di banda tu rimbo nyo. Samak banda tu mah. Iyo. Banda dulu mah ado urang dam-dam. Samak gadang tu mah. Dam-dam. Ha, lauak banyak. Iyo. Awak tu mangai. Lah jam 2 ari. Tu banda ko tu lah babeda bunyi lai, aia ko mananguang-nanguang lai. Diarik kawan dak doh tu. Tu maarik-arik awak, awak dakek kuburan. Lampu dulu mah ado, lampu listrik ko, lampu nan basokeang mah. Ha? Padahal mah togok sisik. Ha, awak, tapi awak dulu kan bagak jo jalan-jalannyo lah, itu lo alam iduik. Iyo. Alam iduik namonyo mah di kato ko. Ai, ndak ado dah. Tu tapaso awak pai lu pulang lai. Kironyo sadang lalok, eh, nan ditinggaan awak ko. Awak ko nan saketek putiah tapak awak dah lari, awak dah tinggaan. Sia nan lalok kini ko? Hah? Sia nan lalok? Nan kawan awak tadi ko ditinggaan awak. Ditinggaan awak. Tantu awak ngebut lari, awak dah takuik lai. Ngebut lah awak lari malam tu. Kiro lah barado tu jo batangkai, yo sakik tu ati awak, ko urang nan maambiak awak. Lah taduduak di wai jo lari jo mah. Ah, jadi yo berang awak jadi anjiang mah kecek awak den tu. Ha? Lalu ang siko dinimpok ang ko setan tingga se den. Ah, iyo, iyo, nah tu, awak mudo-mudo ko parangai awak kan indak lo cingkak lo. Cingkak lo. Cingkak lo mah. Indak cingkak, cingkak namo tu mah. Cingkak mah. Cingkak ko pakai tadi mana, mana ka sakik ati awak kan itu. Tapi awak dulu kan awak cakak ko kan ado. Dah. Carito ko iyo bakecek tadi, main lem, main lep. Ah, main lem tahu. Main tekong. Ah. Ha? Campakan jauah-jauah ko, iko sia nan kalah ko dikaja awak ilang sadolah, eh. Ah, dengan kawan awak ko, babae lari, kiro main kain ko samo tinggi jo awak, tinggi ko, ah. Tasangkuik tatalantang. Ndeh, tak bodoh. Tatalantang ni. Sia dulu tu, yo tatalantang. Yo, sasamo gadang awak ko tantu banyak. Yo. Banyak lo mah. Sampai kain randah. Ha? Awak agak tinggi saketek. Lari kancang, lari luruih se lo nyo, ndak barukuak dalam rumah. Tasangkuik bakain ko. Ah, tahu kulek. Tatalantang, bakain ko lah ka putuih di liwak kak. Rabah di sinan mah. Lari je tu mah. Wak takuik dapek. Tekong dapek urang tu, awak cari urang lai. Main cumancik je kalau dulu kini tu. Ah, main cumancik, main cumancik tu. Oh, itu main Main lep, tekok, ah. Main lem. Main lem. Nah, main lem tekong tu kan bacampak mah, bapicaan, ah, Nah, kalau dulu tu memang banyak permainan. Banyak permainan. Ha. Main patuik lele bagai, main gasiang bagai. Ha. Kalau main gasiang macam tadi, ado lapang ni. Iyo ka sinan kan kawan awak sabalah, eh. Bataruah. Taruah awak macam ni. Gasiang awak ado rancak. Gasiangnyo ado rancak. Ha. Main gasiang awak. Kalau mati gasiang awak, ha, gasiang awak tu masuk ka dalam arena. Arena bulek. Ha. Jadi, awak main dulu kan tarambik mah, main tarambik gasiang. Ha, urang dulu hebat-hebat main gasiang, Rul. Tahu Rul gasiang kan? Lai. Babitu nah, iyo tatapuak, iyo, Mananguang aja, nanguang. Danguang, iyo dapek gasiang urang rancak tu. Awak. Aku tabuih lah inyo, gasiang rancak tabuih. Ah, boleh lah. Nah, itu permainan dulu, bukan, yo tabuih yo mah nyo pitih. Tapi pitih tu kan yo nak bara tu, bisa jo balanjoan. Tu yo sero-sero dulu. Itu kan kesemangatan awak untuk main. Ah, untuk ambiak gasian lah. Awak ambiak gasian surang awak, mado limu. Mado limu, mano santiang siang awak. Aden dulu bagasian den dulu, bah. Batang duku. Batang duku ko kan bagai paku, alan cirik tu yo. Bagai paku. Wah, gasian den lah dulunyo. Den dak pandai lo mambuek anu ko doh. Mambuek banang bajalin ko. Kan dulu ado aka kantuik-kantuik. Batang kalabuak. Indak, buah kalabuak. Indak buah kalabuak tu. Tali e. Oh, tali. Tali aka kantuik-kantuik. Ah, kantuik. Kantuik-kantuik tu saketek kareh tu. Iyo. Iyo panjang-panjang, iyo ndak babuku-buku, iyo luruih. Ah, kantuik-kantuik. Aka kantuik-kantuik namonyo. Iyo busuak kunai nak dia. Iyo. Ha? Aka kantuik-kantuik tu lah tali gasiang kan. Tang je. Yo santiang tu. Ah, sudah tu, aden tu bagancu jo gadang den. Ko pangiduik parasaian awak nan mudo-mudo dulu ko, ah. Pandai lah agak gadang lah, pandai awak bali lah bananti jaguang lai. Nanti jaguang kan lah lamo umua ko dia. Iyo. Sampai sakarang kini ado jo bananti jaguang lai. Iyo. Di ma urang jua ni? Ya, pasal bananti jaguang namo e. Ndak banang totoron ka dah? Ndak, banang totoron ndak pakai tu. Ndak pakai tu. Bananti jaguang, banang totoron tu bisa. Yang warna kuniang aja. Ndak bisa dijalin tu. Putiah ya. Kalau bananti jaguang bisa dijalin. Kareh e dijalin. Jadi yang cambuik apak tu jan banang. Bisa bananti jaguang. Bananti jaguang ko kuek. Kalau dijalin kuat ya. Kalau indak dijalin lah. Kuek dia juo. Dia cayo bananti jaguang kuek dia juo. Kuat. Kuat bananti jaguang. Tu kalau pela layang dah awak, bagaimana bananti jaguang, pada bali ka duo bulek tu. Ado yang jalin lo lai lah santiang lo banang deh lah gagah lo banang deh lai, indak ado banang kantuik-kantuik tu. Tadi kantuik-kantuik namo e. Samo jo kuek mah ndak? Hah? Kuat tu samo jo kuek mah ndak? Kalau kuat ko iyo kuek. Ha. Kalau nak kuek, nak kuat namo itu tu. Tagok. Bahaso kampuang tagok. Tagok bisa jo, kuek bisa jo, tigo janis e. Janis carito e. Tagok, kuek. Indak kue doh lah. Indak kue doh. Kalau kue ajo nak disabuik lai ya. Nak taluak lah di awak lai nah. Kue nan lunak lah. Kalau nan lunak tu raga-raga namo e. Iyo, biaso makan-makan bainai kini. Bainai tu ndak bisa banyunyuik tu dulu. Kalau taragak den kini ko mah makan bainai jo kacang, ado yo den cari lo panokok. Lah den masuak sup plastik, lah den nampok. Awak nak iyo jo. Yo. Salero ko nak tinggi juo bah, lai. Nak tantu dek gaek. Wah lah gaek, salero nan kareh tu ka dimakan. Ah, tu dicari aka lai. Diampok jo panokok lai, ditokok, basuo tu plastik. Lai dapek jo raso lamak e. Tapi santan ni kurang taraso lai. Nyo kalau awak bagigi ko kan basantan di gigi awak. Oh, mambuek ndak jo santan tu doh dah. Ndak, awak mambuek batu ndak jo santan tu. Tapi awak mamakan ko barami tu. Nah, yo raso lamak. Bulek e. Urang lamak kini nan tahu nyo tu, Yuang. Mangunyah e. Nan raso ndak ado urang tahu tu. Nyo raso dulu mangko kecek nyo lamak. Nah, dulu, ma nan dulu raso pado lamak. Ko awak lah samo gaek ko tu, Yuang. Harus sapadoman iduik awak lah ko. Nah. Ma dulu raso pado lamak. Cubolah patimbang. Dulu lah raso. Hah? Dulu lah raso. Ah. Itu iyo lai maakui so gaek namo tu. Nah, jadi awak ko ndak lamak asa dikaji tu. Rasuan dulu. Kalau kini? Kini lamak nan tahu inyo. Kini lamak nan tahu inyo. Iyo. Mandi tu lamak kue ko. Lamak kue. Lamak. Kalau ndak diraso lai dah lamak. Ah, lamak kunyu-kunyu e. Ha. Awak lai raso dulu mangko mangecekkan lamak. Ko indak, jo raso nak basabuik, jo lamak jaleh. Itu kecek den urang tahu nan ado se kini. Pandai, tu ko anak kini ko ndak ado bataratik tu yo. Baun ko ndak ado bataratik nak. Pandai bakureh indak mintak nan lamak lo gai. Eh, kanciang mah tu nah. Kalau pandai ang cari nan lamak, bakureh ang, agiah amak ang pitih. Lari, lari, lari. Oh, tinggal tu. Ndak. Iko baru ya, ko ya tu ko. Iyo, nak ko bitu. Kadang nan ketek-ketek ko pandai ngucek ketek tu. Iyo. Nak lamak dah, cek. Kali bapitih tajagi rang gaek awak. Ha. Jadi pitih awak ado. Ah, royak-royak, ah. Rang gaek awak ado lagi pitih. Nan lamo tahu. Kalau tahu ni nan lamo cari di awak pitih agiah amak awak pitih. Yo. Ah, aku pitih nan agiah tadi ko mah. Tembuak nah, kan lamak kan? Ah, iyo lamak. Kan lagi amak pitih tadi mah. Iyo. Alai basobok lah nan lamak. Ayo bitulah. Ayo bitu ang dak, eh. Ya, bitu ang dak, eh. Oh, ndak ado pitih ang, cari tu yo. Bali nan lamak. Cari nan lamak. Yo. Ah, itu kan ang pikia dulu. Kan itu jawab nah. Yo. Ang pikia dah. Kalau lamak ko di ma lamak dah. Ado pitih, ado sado lah bisa dibali nan lamak mah. Yo. Ndak ado pitih jua dibali dah. Pek nan lamak. Yo. Eh, ado mujua mah dang. Yo. Aku ang mangecek-ngecek se kecek awak.